Nggih, kena ikaning karnan kekalih mangkin ta. Halo, pirengang, pirengang, mangkin baos Ida. Kepeng-kepengan kuping I Luh jani. Belah ningehang. Mapanelang rituas. Sira Dayu Murah ri sampun malih panugrahan kang sinengah rangdaning Jero Agung. Mapan Ida sané mangkin sampun polih panugrahan. Nah, né jani jengah Ida. Engké akéna pepareng kita prasangga. Amruka kanikanang jagat mimba lamakana mateman mimba pralaya. Kénkén pun Nyai Pangkumi Sanun Lembu. Nanging sadurung lumaksana mangkana, bebareng kita ngrangsuk kunang kucari, angrehat, gelaragena kanang gegelaran sesuang-suang. Nah, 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 sakondén nyén nglaksana to nyén lo, nah jani reh-rehang raga jani. Nah, siaga, siaga. Angkadiang paran kita, arep tanarepin aku mati. Dadi apa Nyai bisa? Nah, jani suba rehang. Enak matur begitu. Matur, matur, sanggup mesti. Ah, begitu. Nah, marai dan sisya. Nah, pang kéto naké lo, déngkléng-déngkléngan batis nyainé lo. Irika sira, wateking sisia prasama. Ngrangsukaken kunang pirawi pecari. Ningalaken sira pasira Sang Hyang Widi. Déngkléngang, déngkléngang batis nyainé lo, selépang layah nyainé lo. Déngkléngang, déngkléngang mata nyainé lo. Dadi apa nyai bisa? Lekasang jani, lekasang jani lo. Oh, ngrangsukaken niaté. Sang Hyang Asta Buta, Asta Pada Buta, Dasa